ase sekta yobosombi anene bwa matatu ise yobotenene bwaye omunyakirogo okongo mose banyare koba bagotwara omuyega gosomusangerekano litukulia lero ase banyara koba bagokwanera mange ayarengete anene sekta eyo yobosombi gatia barayi banyara koba bagokwana amane nyomba gosinyomba chobrali niko banyara koba bakobolia banyara koba boigo bako oboroseliwa abisi yabo ase anene ababwatani abo baranyare koba bakoire birengere libya banyare koba bagokonywa asobwamo kolengana na okongo mose boigo niganyare koba gakobolia obotoeru na boigo koerania okuya kunyare koba korrekana anene ase sekte yo ya matatu asabolire boigo abarundia banyare koba bakoba maiso aichinga kibagenderete amono bokoreri bwa burundia anene chinga kibunechi embulegenderete koba gegotwa na boigo oboterro bonene bokoba bokorrekana musaki oito Frida kemtona nyara koba gakoteretera mangana ya senchire bwikirano. Sekta ya matatu ni gegendete kwerubira bwikiranu ndekwenekea obokoreri obia litkolia lero nigo ababwatani korwa sekyombegi Matatu Workers Association babakumirana n'ababwatani korwa ase chisako likobeka emerobili mikiranu asoko bwaterana na serikali ya county elinde kwegenderelia twatebire buna turigetie toikaranse ne serikali ya county ya Kisii toikaranse ne serikali nene onyege konyarikana tororenga kitogusukia esekta yetu ya matatu obwamate babobuya stage yetu manyekane buna Kisii main stage toteme chuchini torete sanity ya stage yetu wokwana omunyakirogo okongo mose nigo aerera emerobelio anene chinga kichi kubwatia amachiko na aliagane iliego ikiranigwa waigonigo ayenekiago chikoena na ebiegwa ase chintere bachirikirabe chikubwatia amachiko yepara boikirano na koenekia chimbwa chingia chinga kichi obokoreri bwabo tebire asengencho chigari cheto cyabire chikubwato ntoga nikonyora lichibu elimo torabe togokorera egari bwata momocho obo maene na bekubwato twatebire aba drivers baito bali bakogenda chigari para batari go chigokora chiachari bali bakorenda bachikonyara koba bakoba motivated chisa wadi nchikarororo omunyakirogo o Matatu Owners Association Kisii and Nyamira nigo agokera okubwatirana na boigo ko basegeta gokora emirimo yabo boikirano anene asokolinda chigali na boigo abakoli emirimo igo chimane chango badimbuya mono na nabatebya tabadali ndira abanyani chigali buya kora management ingia renda chi driver chito renda chi conductor chito na abantu bali bakora ko roskote galia barekebishe buya bateye buya egera bageni kibago chagalia abantu kubago travel bwato boigo nigo baganirie serikali kuligereria egetaseni yechigali na kubarusilia amagena aroro na sensemo yechireskoda nigo baboliwe goswa ase chikampuni na boigo kwelikia bene osaba county to ya Kisii aiga se to gutrimbo kerenya algo torekebishira amagena ichoiroro igakali gutwatira chigari chitairi na sitogo sokera mata yongo saba amagena iyo anyale korogo kurusuwaro nambale mugonya gukwana rio kabakurukunga chire squad yongo saba ere county ito imanya bamurabu bachoini chikambani tigabatige kwiruka chire squad kerese asiri chikori to muntu kurugire squad tai kolende nigo baganirie abisi aseba kuira amagani yabo elio gotegererwa mono tutaita abisi ya matatu asto kuira amana misheito nikesigari yabwatiru asoko enda kwararamika gwata abisi gari ane abwatiru igari na kana lakini anya tiri ko reflect barigiringa ki tari ko reflect na ende abantu baitu bakora gas babe discipline abantu bona bamureka rumwanya wali abantu bagusafiri baruranga make bakwandura abantu bona bangina bagaka abantu abibigori bike make ukonyara gukwana na barabo elinda asagote bya kogenda kwa muira paka asali kogenda nigo bono baganirie obokoreri obuya ase bitaseni byechigali asibabulio kubwaterana korwa serikali ya county ya Kisii na boige serikali enene asokwenekia obokoreri obuya tutaite stage ya itera kana ko baburonge abandere baba baronge na ijikonda kitajibe jindonge na ndi tutaite bo ibi stage yali otutageta morembe no bwanjani Frida Kerubo
Ndizi TV.